Nyob zoo na cov phooj ywg sawv daws, nyob zoo tsaus ntuj no ces peb kuj mus them them teb tau plaub hnub no ces sab sab kawg nkaus. Nag hmo ces nqa ib tug pais ua su ces tsaus ntuj no los ces ho los txhom ib tug no rau peb muab tua ua hmo noj na, es los caum caum nrog. Tus ko yog qaib xiam nqaij. Qaib xiam nqaij los? Tsev wb cov qaib ces tshuav peb tug xwb thiab. Ces tshaib tshaib tsis muaj dab tsi noj ces tsis muaj nyiaj mus yuav tom tab laj thiab cov tod tsis qab ces yus tus tau ces yus tua noj mas muaj nyiaj mas qab kawg. Nrog tua qaib ua ke na. Me ntxhais, peb nrog aib yam qab noom peb pab. Qaib coj los tua noj no. Kuv twb tsis tu qaib, cas kuv muaj qaib tua noj luaj. Tus twg los kuv tu xwb. Thiab pas tas no ces ua teb ces txiv tshaib plab dhau thiab tsis noj ces tshaib plab dhau no ces, no ces kuv thiaj los txhom qaib tua hmo no. Tus qaib ces yog tu los noj ces yeej tsis khuv xim li, tu los ces tshaib ces tua noj. Mus tua, nqa pem tua lauj. Tus ntawd xiam nqaij tas zog, peb mam saib dua. Nqa ib tug pais tua pem teb ces Hlob Kheem twb tsis nrog peb noj ces hmo no ces los tua ib tug hauv tsev Hlob Kheem thiaj nrog peb noj. Dej npau ces tua. Hmo no, ob hmo no tsaus tsaus ntuj es, tsaus ntuj tsis laib uas dob fais los tawm ces los dob qaib. Tij mus ua yog pais dab teb mas. Coj me nyuam pais tseev ces coj me tub ntxhais kom pais da dej ces. Kuv muab kuv cov dej hau dua tsuag rau qhov twg rau. Nqaij dub, nqaij qaib xiam nqaij. Cuab yuav dob fais los cuab. Tsuag tsuag tawm peb thiaj tau fais pom kev. Tus ko thiab tus nag hmo ces tib pab. Ho tus ko yog tus lau. Ces twb sib pab tseev plaub tag ces tshuav no ces ob leeg yuav tseev los tsis zoo tseev ces niam tij tseev tso. Kuv coj kuv ob tug me nyuam peb pais da dej tso. Tus me nyuam quaj quaj tas zog thiab. Hnub no lawv tuaj ywg txiv tsis laib dej rau da mas meem txom ntxhais mas, yog tsis laib da dej mas ntxhais nyob nyuaj nyuaj. Ces wb pais da dej tso, ces mam ua ntej. Muab haus. Kuv tsev ob sab ncej puab rau peb tus me tub ntxhais nkawd ces. Kub kub no mas nyob ntawm qhov cub mas kub lug xwb cov phooj ywg sawv daws. Ib sab tes ua ib sab tes yees li ces yam tsis muaj pas koob ces pas koob puas tas ces tsis muaj tus pas koob yees rau nej saib ces ib sab tes tuav ib sab tes ua xwb na. Ho hlab nqaij rau hauv mas cov nqaij mas nyuam qhuav roj twb npau cuag no, ntxim qab tiag tiag li os. Tshaib plab kawg li os pom tus nqaij no tias yuav hau tsuag tsuag tib si. Ho hais tias tsam nqhis saw zaub thiab no ces muab saw zaub noj no. Ces leej muab zaub hau saw na tsis ua zaub tsuag. Kuv tus hlub, kuv ua hauj lwm ces tsis khoom mus tos nws ces tus kwv cuab mus tos nws los txog ces nws yuav tau lub nroj fais. Es tes tsis noj zaub tsuag kav liam na, muab hau saw zaub no niam. Tsis nyob qab, tsis noj tib si mam muab los ho. Niam, koj tias tag kis mam noj zaub tsuag los? Mus qhwv zaub tsuag kawg thiab, ob peb hnub no qhwv zaub tsuag. Es tias muab hau hmo no tab sis Ntxawm Tsim tias kom muab saw nqaij qaib no, nqhis saw nqaij qaib ces muab saw nqaij qaib no. Tus lub ces muab, tsis muab ntaiv theem ces muab cov tauj no sib tshooj peb lub peb lub ces teem saud ces teeb, teeb yees los teeb faij teeb hlau. Teeb hlau ces tsaus ntshai tsis tau teeb hlau li. Peb lub qaum tsev no mas dub nciab. Puag thaum ntawd kuv los kuv twb tsis tau paub tias kuv tus lub los muaj lub teeb dub dub tom no tab sis kuv los tsis tau tawg saum ko. Tsis yog. Tsis yog saum ko sav. Ces da dej los txog ces tig los hau zaub. Koj txiv koj puas muaj nyiaj? Muaj nyiaj wb rov qab mus nrhiav ib pab. Yuav tsum noj a has ntau ntau koj, koj twb tsis muaj nyiaj a has ntau ntau. Qaib koj tsim nkawd li lawm. Peb tu lub qaib peb noj nkaus yom, peb tsis tu qaib ces noj ntawd. Ob peb hnub tsis peb, ob peb hnub ob peb xyoos ntej peb nyias peb nyob nyias ntshe wb ntshe tu qaib tsis noj ntawd. Wb nyob no wb noj tsim thiab niam tes qaib tu thiab qaib tsis. Thiab yog niam has txij no pas mas tab tom yog qhov tshaib tshaib sib tog tuag heev ntag. Tab tom peb noj liaj ne. Peb twb ua cog liaj tshuav ib hlis ob hlis no. Twb tsib hlis no ces twb pib ua yub kab. Qaib tu noj na. Qaib loj los cas, qaib loj los, qaib twb loj. Ib sab los tag nrho ib tug los, ib tug tug kiag los. Peb sab ces yog tsib hau zaub kom ntau thiab. Tsis plab kawg li tsis no yog. Koj txiv, ces peb yuav noj mov. Tshaib plab sab sab kawg nkaus li. Rau mov noj. Tsis rau qij nyoos, koj txiv, rau qij nyoos saw koj tsis tswm. Cov nqaij qaib xwm tawv no mas ntxim qab tiag tiag li os lawm. Leej twg tus qaib muab no? No niam tij cov nkaus lauj peb. Txaj muag kawg li kuv. Twb tas, twb yuav tsis laib noj. Yog, yog. Niam tij nkawd ces muab qaib rau peb noj tshais noj hmo ua hauj lwm sab los txog los niam tij nkawd ntes kiag tom cooj los. Tsis siv nyiaj, twb tsis muaj nyiaj tu, twb tsis tu. Lam khwv lam nyob hais. Thaum twg xav noj nqaij ces tua tom cooj los, txhom tom cooj los tua noj. Tiam sis yog koj yuav kiag hnab ces koj kub kub ntev, sis yuav ib ob lus ces zoo li koj kub tas ntau tshaj plaws. Neb cov niag tod ntau tag ntawd mas kuv yog neb los xwb yuav ib hnab loj kiag. Yuav ib hnab loj ces zoo li koj tag kiag tag nyiaj ntau, tab sis koj yuav ib ob lus ces ib tag kis nag kis ces kaum tawm phav 20 phav ces koj ntse tsis ntau, tab sis koj npuaj los ces ntse ntau lawm ob hnab nco kiag. Nqaij qaib xiav tawv hau xyaw ib co zaub ntsuab kav ntswj ntxim qab tshaj plaws li. Noj no mas nco txog puag thaum ub me nyuam yaus lawv ntiav mus ua zog lawv hau no tas li zoo li no. No paj ntxhiab tsw no mas cas xav txog puag thaum ub lawv ntiav peb mus ua zog ib hnub 30 phav. Koom saib peb noj hmo nrog peb noj hmo ke, no ces zoo siab niam tij tuaj ib tug qaib peb noj. Hmo thiab peb mus teb lub sab ces tij nkawd tuaj ib tug qaib peb noj. Kheem ces kheem tau kuv txoj peb noj, ob no kheem tau kuv txoj qab ces qhuav qhuav kheem tau kuv txoj peb noj. Tus qij mas muab qij ci thiab qab. Kuv tus kuv txoj mob kuv nrog Tsab nyob, Tsab hais tias tseg kuv yuav poj niam. Noj las. Ua cas? Noj mov las, noj mov las. Koj yog me noj. Yog tus ua qab twb tsis muab ib tug qaib los tuaj peb noj, twb kheev ib tug. Noj, noj, noj. Tsis dej thiab. Thiab qhov lus no twb noj mov qub tas. Noj qab qab. Me me. Ib pob zaub kuam phav na. Muab ib qho pob txha twg rau kuv tus me ntxhais, muab tus koob tim ko rau kuv tus me ntxhais tuav. Cov phooj ywg sawv daws, nyob zoo tsuas los nrog peb noj hmo no. Niam thiab kuv txiv thiab, ob peb leeg kuj mus teb los, mus tsis thiab Tsuab thiab Ntxawm thiab Tsim kuj mus teb los ces saib Tsim kuj ntes ib tug qaib rau peb noj, noj hmo nrog peb sawv daws noj. Tes phaj ua tsis, thiab kuv ua tob tes xwb. Peb mus teb los sab ces yog tus ua qab tib txim muab ib tug qaib los rau peb noj tib kheev yog tus tseem, ces ob tug kuj khwv ua kawg nkaus. Muab ib qho pob txha twg rau kuv tus ntxhais, muab tus koob tim ko rau kuv tus ntxhais. Kuv twb ua los tuaj los no. Rau tes tooj tog. Ces peb noj hmo tag peb los nyob pem tsev lauj no na. Tsis yug no mas, yog, kuv yog thiab yug no. Koj yog leej twg yug? Koj yog leej twg tus tub? Tsis tub no mas. Kuv yog thiab yug ho kuv yog Tsis Xyab. Kuv yog Tsis Tuab. Tsis Xyab. Tsis Xyab. Koj tias kuv yog dab laug hlau. Kuv yog dab laug hlau. Dab laug hlau lub tsho, kuv hnav dab laug hlau lub tsho. Dab laug hlau lub tsho, dab laug hlau tus ntawd dab laug me, dab laug nyiam hnav cov khaub ncaws muaj ntsej no nkaus. Tub tsho liab liab tsis muaj, yog hnav tub tsho liab tau loj. Dab laug ces muab hnav tib co qaib ncaus muaj ntsej no. Koj sav. Mus ntxhais mas xav kov kib tab tshaj. Noj hmo tas ces los no ces tij nkawd ho tseem npaj mus da dej ho peb cov niam tub ces nyob ib pliag kom ob tug no tsaug tsaug zog sab sab tso. Cuab caj tsheb thauj niam pais. Tab sis tau da dej ces mam tiv nag pais txog ces zawm xu npus ces da dej pw xwb. Ua yuav cov lus tshaib plab daus los mob ib zaug, tsau plab daus mob ib zaug. Ces li ntawd na cov phooj ywg sawv daws, mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm tshiab yom. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws na.